Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, jumpa ka kita i bas persiapen sermon PJJ-ta, guna PJJ tanggal 10 seh tanggal 16 Mei tahun 2026. Sope denga sibenaken sermonta, mari sipindo gegeh man Dibata, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas keleng ate Tuhan si tetap igejapken kami seh paksa enda. Kentisik nari Tuhan ate kami ngorati kerna Kata Dibata. Selaku kami anak-anakNdu, ersura-sura kami guna mempersiapken diri kami i bas PJJ kami. Maka Kam, Tuhan, si masu-masusa kami kerina anak-anakNdu, segelah ngasup kami ngangkaisa kerna KataNdu. Terpuji gelarNdu Bapa, reh kami ngendesken pertoton kami, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab Heber, Heber 12 ayat 3 seh ayat 11, iogeken kami i jenda nari bagenda Kata Dibata. Batang belinna e me kap Dibata Bapanta. Ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka ula kitik ukurndu dingen ola kam putus asa, sabap i bas kam erbage-bage ngelawan dosa, lenga kam seh ngamburken dareh. Lanai kin ingetndu pengajaren si ikataken Dibata man bandu selaku kam anak-anakNa? O anakku, perdiatekenlah adi iajarken Tuhan kam, janah ola kitik ukurndu adi irawaina kam. Sabap iajarken Tuhan kalak si ikelengiNa, janah iligasNa tep-tep kalak si ilakokenNa jadi anakNa. Gengkenlah kiniseran si rehna man bandu, alokenlah e bagi ajar i bas sekalak bapa nari, sabap kiniseranndu e ncidahken maka ibahan Dibata kam bagi anak-anakNa. Lit kin sekalak anak si la ididik bapana? Adi la kam iajarken bagi anak-anakna si deban, labo kam anak sah, tapi anak haram. I doni enda lit bapanta, bapanta e ndidik kita, janah mehamat kita man bana. Adi bage tentu arus pe lebihen sibahan nandangi Bapanta si i Surga, gelah kita nggeluh. Bapanta si i doni enda kentisik ngenca kita iajarkenna bagi mehuli iakapna. Tapi kita iajarken Dibata guna kiniulinta, gelah banci kita dat bagin i bas kebadianNa. Asum kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah, tapi dungna kita enggo terdidik. Pengajaren e erbahanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta. Sibarem pengogenta kerna Kata Dibata i bas paksa enda, kekelengen ni Tuhan, temata i bas PJJ-ta minggu enda e me kap nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas realita kegeluhen paksa enda, tentu kita menghadapi kenyataan si berbeda tep-tep wari. Terkadang mungkin lit fasenya atau momen kita merasa bahagia, lit fasenya kita merasa kegeluhenta dem alu perbeben. Maka tema enda ningetken kita, i bas fase kai pe sialaken kita, kita harus tetap ngasup nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Adi siukuri-ukuri, tupung keadaan stabil saja ngenca kita ngasup guna ndalanken si ngena ate Dibata, tentu e hal si biasa. Tapi bagaimanakah ketika kita sedang menghadapi hal si dem alu perbeben? Ngasupkah kita tetap ndalanken si ngena ate Dibata? Bagi lit sekalak perbapan tupung keadaan ekonomina stabil, tupung anak-anakna seh kerina sekolahna, anak-anakna mbegiken ajar, rumah tanggana mehuli, ia rajin ku gereja, ia rajin nehken persembahan pengataken bujur, seh melumbarna. Tapi ketika keadaan ekonomi menurun, anak-anakna sakit, janah muncul pemberontaken bas rumah tangga. Mulai me ia la aktif ku gereja, mulai ia menarik diri guna nehken penampat-penampat man jelma si nterem. Lalu, apakah bedanya kita ras kalak si la erkiniteken? Tentu kekelengen ni Tuhan, nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, bukan hanya ketika keadaan sedang stabil, tapi bahkan di saat keadaan sedang tidak baik-baik saja. Kekelengen ni Tuhan, mbue pengalamen si terjadi bas kegeluhenta si mungkin mempengaruhi pengenalan kita akan Dibata, si mungkin mempengaruhi sikap kita terhadap Dibata. Janah lit piga-piga pemahamen si salah si beredar i bas perpulungen, maka adi kita beriman, adi kita tek nandangi Dibata, kegeluhenta akan mulus seperti jalan tol, bebas hambatan. Tapi ternyata kekelengen ni Tuhan, tupung lit perbeben pe, Dibata la pernah nadingken kita. I bas perbeben kegeluhen e, terkadang fokus kita hanya kepada diri kita. Muncul pertanyaan, "Engkai maka jadi bage bas diriku? Mekuah kal ate ngenen kegeluhenku enda?" Maka kitik me ukurta, atau terkadang kita fokus hanya kepada masalah kita. "Engkailah maka bage kal ibahanna man bangku, padahal bujur perbahanenku? Engkailah maka bage reh man bangku, padahal labo pernah aku ngelanggar perentah Dibata?" Tapi yang perlu siinget i bas wari enda e mekap, ingetlah Jesus sebagai role model kita, sebagai tokoh panutan kita. Kekelengen ni Tuhan, lit sada tokoh si teh kami, si tergelar Rodrigo Alves, ia berasal dari Brasil. Dia punya keinginan menyerupai Ken, ntah pe tokoh Barbie dilaki, Barbie si dilaki. Engkai? Sebab dalam pikirannya Ken itu adalah tokoh yang gagah, tokoh yang ganteng, tokoh yang luar biasa, seh maka dia rela menjalani operasi 58 kali untuk sama seperti role modelnya, ntah pe panutenna ndai. Maka tupung ia enggo ngelakoken 58 kali operasi pe, dia tetap merasa ada sesuatu yang kurang dalam dirinya, lenga ia puas. Maka terus ia berusaha untuk menyerupai idolanya itu. Maka kekelengen ni Tuhan, adi sibuat sisi positifna arah Rodrigo Alves enda, adi sibanlah Dibata jadi role modelta, jadi idolata, jadi panutenta, tentu kita akan semakin berlomba untuk bisa mirip nandangi Jesus e. Tupung kita ngenanami perbeben, siingetlah Jesus i bas kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan i bas kegeluhen enda tentu Jesus e mekap teladan i bas kita ndalani kegeluhen, janah Ia me sumber gegehta, sebab i bas Ia me lit kekelengen, lit penampat si tuhu-tuhu si idatken kita. Janah i bas kitab Ibrani 12 ayat 3 seh 11 enda, ngajarken kita perspektif ntah pe cara pandang yang berbeda melihat sebuah penderitaan ntah pe perbeben. Jelas sekali bas kitab Ibrani ntah pe kitab Heber enda ikataken bahwa perbeben e labo erkiteken nembeh ate Dibata man banta, labo erkiteken Dibata lanai erngena ate saja man banta, tapi ada hal yang lebih daripada itu. Ikataken i jenda, perbeben e, e mekap cara Tuhan guna ngedidik bangsana, cara Tuhan guna ngedidik anakna, bali bagi sekalak bapa didik anakna. Adi sibegi ndai ikataken i bas nats ogenta maka, adi lit sekalak bapa la ngajarken anakna, berarti kam anak haram, labo kam anak sah, nina. Berarti kekelengen ni Tuhan i bas kegeluhen enda, cara Tuhan mendidik kita mungkin lewat perbeben. Janah hasilnya tentu harus lit perubahan, step by step, langkah demi langkah semakin maju, semakin lama semakin naik kelas kita bagi. Ula kari stagnan, tetap di tempat, atau mungkin kita tinggal kelas, atau terkadang mungkin kita semakin ke bawah bagi, la lit kemajuan. Tapi tentu yang diharapkan dari Tuhan adalah kita dididik untuk diproses semakin naik ke tahap yang lebih tinggi. Maka kitab Heber ngataken, penderitaan si alami kita enda langa bo japahna pe arah penderitaan si alami Jesus. Jesus bahkan rela mengalami penderitaan fisik, penderitaan mental, seh ia ngamburken dareh. Tentu penderitaanta bas doni enda langa bo silit seh ngasa penderitaan Jesus enda bagi ia. Jadi, i bas si enda, Tuhan ngajarken kita tetap kuat, tetap erpengharapen i bas kerina perbeben si lit i bas kegeluhenta. Maka jeralah kita, dalankenlah si ngena ate Dibata. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen i bas Pustaka Si Badia, si banci sijadiken contoh bagi Dibata mendidik bangsa Israel, Bangsa Israel enda ikenal sebagai bangsa yang tegar tengkuk. Bangsa enda ikelengi Dibata, jenari ia erbahan dosa, ididik ia, iukum ia, jenari ialemi Dibata, ibereken Dibata kai si pindona, tapi kemudian tupung enggo seh ka sura-surana, ngolihken ka ia erbahan dosa, maka kembali lagi dia dididik. Jadi sebenarnya ketika bangsa Israel diizinkan untuk menjadi bangsa tabanen i bas bangsa-bangsa si deban, contohnya seperti di bangsa Babil, labo erkiteken bene kekelengen Tuhan e, tapi itu adalah proses Tuhan untuk mendidik supaya bangsa Israel kembali mengingat, mengenal siapa Tuhan yang mengasihi dia, siapa Tuhan yang membebaskan dia dari penderitaan. Maka kekelengen ni Tuhan, tupung kai pe si terjadi bas kegeluhenta, susah ntah senang gia, kita harus tetap banci bertahan dalanken si ngena ate Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda banyak pertanyaan-pertanyaan yang mungkin muncul i bas benakta tupung lit perbeben e si mungkin erbahan kita hampir-hampir menyerah, atau mungkin kita ndarami dalan pintas guna nampati kita i bas perbeben. Tapi adi sinen arah nats aslina pe i bas bahasa Yunani, berkali-kali Tuhan ngataken maka Dibata ngajarken, adi bas bahasa Yunani nina paideia, si artina pendidikan. Tuhan sedang mendidik anaknya, aku ras kam. Maka kekelengen ni Tuhan, amina pe mungkin percobaan bertubi-tubi, bagi perumpamaan sudah jatuh tertimpa tangga, karat biang ka, bagi ia. Jadi, mbue perbeben berkali-kali. Tapi apapun yang terjadi, Tuhan la pernah nadingken aku ras kam. Maka setialah dalam pembentukan Tuhan. Tetaplah dalanken si ngena atena. Bagi proses pembentukan emas, dia akan didulang, dibentuk, diambil, dipisahkan dari kersik-kersik bage. Janah i bas enggo ipisahken ia arah kersik, enggo idat emasna, dibentuk ia, dibakar, dipikpiki sampai jadi bentuk yang diinginkan, sampai dijual dengan harga yang mahal. Begitulah, biarkanlah Tuhan membentuk kegeluhenta bagaikan sebuah bejana. Janah i bas Tuhan membentuk e, biarlah Tuhan mendidik kita, dan biarlah iman kita semakin dikuatkan. Tentu i bas proses enda labo menukah. Bali bagi sekalak atlet angkat besi, tupung ia erlatih sebelum ia bertanding, tentu dia harus mempersiapkan dirinya dari fisiknya, arah panganenna pe harus ijagana keseimbangan karbohidrat, protein, ras lain si debanna. Janah i bas enda ia pe harus melakukan latihan-latihan fisik, angkat-angkat beban, mungkin latihan-latihan yang menyakitkan daging kulana. Tapi i bas ia la menyerah e, kedungenna banci ia datken medali si iarapkenna, datken penghargaan si iarapkenna. Maka kenca ia misalna enggo berhasil di dalam kelas 50 kilo misalnya, dia akan naik ke tahap berikutnya, ke kelas 70 kilo dan seterusnya ke atas. Jadi kekelengen ni Tuhan, setialah dalam proses pendisiplinan yang sedang dikerjakan oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Proses e, e me kap transisi perubahan menuju kedewasaan rohani yang telah direncanakan oleh Tuhan kepada kita. Maka kekelengen ni Tuhan, i bas kai pe si terjadi, fokuslah kita nandangi tujun maka kiniseran e labo guna niksa kita, tapi guna mendewasaken, guna kebadian kegeluhenta. Kai tujunna? Nina Dibata, "Aku la merhat anakku iukum bagi doni enda si dem alu dosa. Aku merhat anakku datken kebadian bagi Aku. Aku merhat anakku nggeluh si rasa lalap." Tentu kuncina kita harus tetap bertahan dalanken si ngena ate Tuhan. Maka kekelengen ni Tuhan, kai pe si terjadi, aminna pe mungkin kita merasa perahu kehidupan kita sedang diterjang badai ombak yang sangat keras, angin yang sangat keras, seh maka kita merasa bahwa perahu kehidupan kita akan terbalik. Tetap percaya bahwa nahkoda kita adalah Tuhan yang mampu mengendalikan badai sekalipun. Kekelengen ni Tuhan, adi patuh kita, tentu kita selamat. Tapi adi la kita patuh, kita memilih jalan pintas dan lompat, bisa saja kematian dan penderitaan menjadi bagian kita. Maka kekelengen ni Tuhan, kembali kami ingatkan, susah ntah senang gia, megegehlah, dalankenlah si ngena ate Tuhan. Maka datndu me kesangapen. Amin, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas paksa enda belajar kami melalui kitab Heber si itulisken guna pepaguhi kiniteken perpulungen si paksana dem alu percuban-percuban. Tapi kitab Heber ngataken sang maka percuban manusia enda e me kap percuban si biasa, si alami kerina manusia mulai dari muda sampai kalangan tua, siapa pun punya perbeben. Tapi kitab Heber mengajarkan maka perbeben kami enda labo belinen asangken perbeben Kristus. Kristus tanpa bersalah, tanpa dosa, rela ngamburken darehna guna kami. Maka ajari kami, Tuhan, guna megegeh kami ndalani kegeluhen kami i bas senang, i bas perbeben, ntah kai pe si terjadi. Sura-sura kami tetap ndalanken si ngena ate Tuhan. La ate kami mengecewakan Tuhan, tapi kami ingin tetap memuliakan Tuhan dalam kehidupan kami. Pasu-pasundu kerina anak-anakndu si ersikap guna mbabai PJJ enda, Bapa, reh kami ngendesken pertoton kami enda, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.